Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕй абоны эфиры. Генералон прокуратура сбӕрӕг кӕндзӕн консервгӕнӕн заводы раздӕры директоры куырдиат не рмӕг у президент ӕмӕ генералон прокуроры фембӕлды тыххӕй. Генералон прокуратурӕ барадон аргъ ратдзӕн консервгӕнӕн заводы раздӕры директор Пӕрӕстаты Уырызмӕгы куырдиатӕн. Уый тыххӕй банысангонд ӕрцыд президент Гаглойты Алан генералон прокурор Собайты Григоримӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Генералон прокуратура сбӕрӕг кӕндзӕн консервгӕнӕн заводы раздӕры директоры хъусынгӕнинаг. Президент Гаглойты Алан генералон прокурор Собаты Григориимӕ фембӕлды рӕстӕджы бахӕс кодта ӕппӕтвӕрсыг басгӕрсттӕ саразыны тыххӕй. Ацы инициативӕ баст у интернеты хызӕгты цы мӕнг информаци апарахат ис, ууыл. На днях в юго-осетинском сегменте сети интернет было распространено видеообращение бывшего генерального директора Субира А.В. Парастаева Урузмага Дмитриевича. Озвучены результаты встречи с президентом Республики Южная Осетия. Через некоторое время официальная пресс-служба главы государства опубликовала аудиозапись этой встречи и, соответственно, приложила к этой аудиозаписи стенограмму. 18 марта президентом Республики Южная Осетия Генеральной прокуратуре было отдано поручение проверить сведения, изложенные Парастаевым Урузмагом Дмитриевичем в своем видеообращении, в том числе и на предмет наличия клеветнических высказываний. На сегодняшний день Генеральная прокуратура изъяла видеозаписи обращения Парастаева. Мы запросили стенограмму и аудиозапись происходящего при этой встрече. Президент генералон прокуратурӕйӕн бахӕс кодта, цӕмӕй алывӕрсыг басгӕрстытӕ ауадзой, куыд уый ӕрдыгӕй ӕвӕрд аххосӕгтӕ, афтӕ Пӕрӕстаты Уырызмӕгы архайдтыты фӕдыл дӕр. Сӕрмагондӕй банысан кодтой ацы ӕрмӕджыты парахат кӕнын уыцы нымӕцы Пӕрӕстаты Уырызмӕджы видеохъусынгӕнинаг кӕй сты ӕгадгӕнӕг. Информацимӕ гӕсгӕ парахат цы ресурсты ӕрцыдысты, уыдон баст сты политикон организацитимӕ. Уый та йӕхи рады ӕвзӕрын кӕны сӕрмагонд фарстытӕ ацы архайдтытӕ координаци кӕныны ӕмӕ мӕнг информаци парахат кӕныны тыххӕй. Нами будет назначено в том числе лингвистическое исследование путем сопоставления заявлений Парастаева с действительными и имевшими место быть разговорами и содержанием диалога. По результатам проверочных мероприятий уже будет дана правовая оценка непосредственно высказываниям Парастаева Урузмага, а также официальным интернет-ресурсам, поскольку в случае, если эти высказывания носят клеветнический характер, ответственность несут в том числе и интернет-ресурсы, допустившие распространение заведомо ложных сведений. Производство непосредственно по этому вопросу будет поручено Следственному управлению Генеральной прокуратуры. Генералон прокуратурӕ барадон аргъ скӕндзӕн алы рабӕрӕггонд архайдӕн дӕр ӕмӕ бахъуыды рӕстӕджы архайӕг закондӕттынады фӕлгӕтты райсдзӕн ӕмбӕлон мадзӕлттӕ. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.